toplumun veya dünyanın senin önünde sergilediği muhteşem kadınlar, muhteşem erkekler gibi figürlere imrenircesine bakmaktan ne zaman vazgeçmeyi düşünüyorsun? Senin hayatının biricik olduğunu fark etmek için ne yaşaman gerekiyor? Bu video önüne düştüyse tam da o noktadasın. Dönüşmeye ve değişmeye hazır olduğun noktadasın. Sana toplum tarafından tepki göreceğin bir dönüşümden bahsetmiyorum. Sana sadece inançtan bahsediyorum. Etrafındaki hiç kimse seni takdir etmeyecek kelebeğim. Seni senden başka kimse anlamayacak kelebeğim. Sana hadi harekete geç diyecek hayatında hiç kimse yok kelebeğim. Bunu bir tek sen kendine yapabilirsin. Cesur ol. Merhaba kelebeğim, hoş geldin. Bugün nasılsın? Biliyor musun? Seninle biraz dertleşmek isterim. Bugüne kadar dünyanın her yerinde çok fazla ülkeyi gezdim. Türkiye'de, Anadolu'da birçok kadınla birlikte hayatı paylaştım. Sohbet ettim, dertleştim. Çocukluğumda birçok konuyla mücadele ettim. 47 yaşındayım. Bu yaşa kadar kadın olmanın, bir anne olmanın, bir birey olmanın, var olmanın ne kadar zor olduğunu defalarca deneyimledim. Babasız büyüdüm. Annemin yaşadığı çileleri bir bir gözlemledim. Hayatımdaki kadın düşmanlığına defalarca şahit oldum ve okulda, üniversitede, sosyal hayatta, iş hayatında, patronumla, müşterimle, hayatımın her alanında nelere maruz kaldım. Ve bu yaşadığım deneyimlerin hepsini dönüştürüp değiştirdim ve bugün bir kelebek olarak karşına çıktım. Neler yaşadığını çok iyi biliyorum. Hiç kolay değil zaten. O kadar zor günlerden ve o kadar zor olaylardan geçiyoruz ki. Anne olmak, anne olmayı istemek ama olmamaya karar vermek. Bu dünya için, bu var olan acımasız dünya için bir çocuk dünyaya getirmeyi hiç istememek. Aldatılmak, sadakatsizlik yaşamak, değersizlik duygusu yaşamak, yetersiz hissetmek, güçsüz hissetmek, korkmak, kaygı duymak, anneden korkmak, babadan korkmak, eşten korkmak, sevgiliden korkmak, ayakta kalamamaktan korkmak, aç kalmaktan korkmak, çocuğunu doyuramamaktan korkmak, işlere yetişememek, takdir görmemek, hiç övgü almamak ve bütün bunların arasında bir şifacı olmaktan bahsetmek de belki sana çok ütopik gelebilir. Evet, bütün bunlar bizim gerçekliğimiz. Atalardan gelme hikayelerimiz. Bizler eksik etek olarak dünyaya gelmişiz. Bize bu öğretildi. Bizler itaat etmek zorunda olan kişiler olarak var olduk. Bize bu öğretildi. Elbette ki saygı duymayı, sevgi göstermeyi hiçbir zaman unutmamak gerekiyor. Fakat saygı duymayla itaat etmeyi karıştırmamak da gerekiyor. Bizler bu hayatta herkese güvenebiliyoruz. Herkesten korkabiliyoruz. Herkese inanabiliyoruz. Hayatımızdaki tüm insanların isteklerine boyun eğebiliyoruz. Bir tek kimi dinlemiyoruz biliyor musunuz? Kendimizi. Bir tek kendimizi bilmiyoruz. Neler düşünüyoruz? Neler hayal ediyoruz? Bir zamanlar hangi oyuncaklarla oynardık? Hangi renkleri giyerdik? Bunları hiç bilmiyoruz. Bize öğretilen her şeyi öylesine sorgusuzca, sualsizce yaşayıp yapıp geçiyoruz. Anne olmayı annemizden öğreniyoruz ya da psikologlardan öğreniyoruz. Birey olmayı okuldan, toplumdan, bize dayatılan sistemden öğreniyoruz.
Sana şunu sormak istiyorum. En son ne zaman eline bir kalem kağıt alıp en çok yapmak istediğin şeyleri yazdın? Hayatında hiç oturup çocukken kurduğun hayalleri düşündün mü? En çok hangi evcilik karakterinde oyun oynardın? Çocukken en çok hangi rengi çok severdin ve hangi rengi çok giyerdin? Saçına taktığın kurdele genellikle ne renk olurdu? Şimdi giydiğin siyahların, grilerin yerinde çocukluğunda hangi renkler vardı? Hangi mesleği yapmak isterdin? Hangi işi en doğrusuyla yapabileceğine inanırdın? Kitap okumayı sever miydin? Yoksa sadece bebeklerle mi oynamayı severdin? Hala bebeklerle oynuyor musun? Hala hayal kuruyor musun? Yoksa sana gösterilen olumsuz, kurumuş, umutsuz dünyanın içinde kaybolup bir zombiye mi dönüşüyorsun? Eşlerimiz veya sevgililerimiz veya nişanlımız veya annemiz, babamız bizleri seviyorlar. Bizleri korumaya çalışıyorlar. Bunları anlayabiliriz. Fakat sen kendini ne kadar seviyorsun? Sen kendine hangi değeri veriyorsun? Kendi değersizlik duygularını ne şekilde büyütüyorsun, besliyorsun? Sürekli gün boyu zihninde dönüp duran o fitneci seslere ne zaman dur demeyi düşünüyorsun? Toplumun veya dünyanın senin önünde sergilediği muhteşem kadınlar, muhteşem erkekler gibi figürlere imrenircesine bakmaktan ne zaman vazgeçmeyi düşünüyorsun? Senin hayatının biricik olduğunu fark etmek için ne yaşaman gerekiyor? Genellikle bizler kayıp yaşadığımız zaman bunun idrakına varıyoruz. Bitmek bilmeyen depresyonlar, uykusuz geceler, sonsuz ağlamalar, herhalde ben lanetliyim demeler sonunda bir aydınlanma sürecine giriyoruz. Bu video önüne düştüyse tam da o noktadasın. Dönüşmeye ve değişmeye hazır olduğun noktadasın. Sana toplum tarafından tepki göreceğin bir dönüşümden bahsetmiyorum. Sana sadece inançtan bahsediyorum. Kendi renklerinin farkına varmaktan bahsediyorum. Kırmızı seviyorsan kırmızıyı giymekten bahsediyorum. Bir zamanlar yazı yazmayı severdin ama şimdi buna vaktim yok dediğin günlerde günde yarım saat oturup o yazıyı yazmaya seni davet ediyorum. Kozaya girmeye seni davet ediyorum. Kozaya girip tekrar varoluşundaki sevdiğin veya sevmediğin kötü özelliklerini veya iyi özelliklerini fark etmeye seni davet ediyorum. Etrafındaki hiç kimse seni takdir etmeyecek kelebeğim. Seni senden başka kimse anlamayacak kelebeğim. Sana hadi harekete geç diyecek hayatında hiç kimse yok kelebeğim. Bunu bir tek sen kendine yapabilirsin. Cesur ol. Hayatındaki korkuları, kaygıları bir kez öldürdüğünde ve yüce yaratıcına teslim olduğunda akışın hızla ilerliyor ve mucizeler yaşıyorsun. Sen güçlüsün. Neler neler yaşadın. Hayatın boyunca hangi sorunlarla mücadele ettin? Hastalıklarla boğuştun. Belki şu anda da hastalıklarla mücadele ediyorsun. Depresyonun dibine vurdun. Belki aldatıldın. Belki şu anda bunların hepsini yaşıyorsun. Belki şu an bu videoyu ağlayarak izliyorsun. Sana seni anlattığımı belki söylüyorsun. Evet, çünkü ben de yaşadım. Bu acıların hepsini ayağa kalkarak kendimden sıkıldım artık. Bu döngüyü bir daha yaşamak istemiyorum diyerek yıkabilirsin. Bu döngüden çıkmaya karar verdim diyerek yıkabilirsin. Hastalıklarını bu şekilde şifalandırabilirsin. Mutsuzluğunu bu şekilde mutluluğa çevirebilirsin. Seni kimse motive etmeyecek, üzgünüm. Seni senden başka
kimse motive etmeyecek. Ne annen, ne hayatındaki diğer kişiler ve ne de o etrafındaki dostların ve arkadaşların. Yeter artık. Bu döngüden sıkıldım. Hayatım sürekli aynı tip insanlarla, narsist kişiliklerle, aynı hikayelerle, aynı olaylarla bir döngü gibi, bir lanet gibi üstüme geliyor diyorsan, kendimden sıkıldım diyorsan, biraz değişmek ve hayatımı daha farklı yaşamak istiyorum diyorsan veya daha mutlu, huzurlu hayat yaşamak ve görmek istiyorum, bunu ben de hak ediyorum diyorsan, sen bir tırtılsın. Koza'ya gir. Birlikte Koza hikayemizi yazalım. Sana seni tanıtmaya, anlatmaya varım. Seni Kelebek Kadınlar grubumuza davet ediyorum. Kelebek Kadınlar'da ne mi yaşayacaksın? Bir bir renklerini tanıyacaksın. Kendi unuttuğun negatif veya pozitif yönlerini öğreneceksin. Kendini yeniden var edeceksin. Tırtıldan kelebeğe dönüşecek, cesurca uçmayı öğreneceksin. Koza hikayeni yazdıktan sonra Kelebek Kadınlarla beraber etkimizi tüm dünyaya gösterecek ve hep birlikte iyi olacağız.